بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 261-гӀа суннат хир ду вай, سنة تجنب سؤال الناس. Нахе хӀума дехар дуй, оцунах генаваларх лаьцна ду хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дезаш вара хьуна боху бусулба стагана, أن يكون عزيزا, и бусулба стаг сийлахь хилар. ويكره боху, оцу бусулба стагана ца дезара хьуна элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, الذلة والمسكنة والضعف. И сийсазаллий, мискалла, гӀийлалла бохуш долу хӀума дуй, и бусулба стагехь хилар дезаш вацара иза. Ай, и охьа а таьӀна, цхьа сийсаз долчу хьолехь и хилар ца дезара цуьнан боху. Ткъа عن حكيم ابن حزام дийцина пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира аьлла: اليد العليا аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехула долуш долу куьг, ай, дӀалуш дерг боху маьӀна ду цуьнан, خير من اليد السفلى, бухахь долчул гӀоле ду боху, хьаоьцуш долчул. وابدأ بمن تعول. Хьайн гергарчарна, хьайн чуьрчарна, Ӏуьналла деш болчарна тӀера дӀа а воллалахь. وخير الصدقة, гӀоле долуш долу сагӀа, عن ظهر غنى ду хьуна боху. Хьо аьтто боллуш волуш ахь луш дерг. Ай, и сагӀа ахь дӀаделлачул тӀаьхьа хьайн цӀахь болчарна, хьайн чохь оьшучунна напкъа дан йиш йолуш, аьтто болуш, бухахь дисина хӀума долуш ахь луш долу сагӀа дуй, иза гӀоле ду хьуна боху. Дерриге дӀа а делла, кхано дан хӀума доцуш, охьа а хиъна, юха ша а доьгӀна, нахе сагӀа доьхуш лелачул бохург ду-кх иза. ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغن يغنه الله. Оцу нахе сагӀа дехарех ларвелларг вуй, ай, шен юьхь ларъеш, шен сий лардеш, тӀаккха шен долчунах аьтто тоам бан гӀерташ, тӀаккха нахе сагӀа доьхуш куьг кхийдош йолу сийсазалла юй, и шена юххе а ца юьтуш, Делаца гӀолохуш ларвелла волуш волу стаг, и стаг Дала, субхьанаху ва таӀала, Дала ларвийр ву хьуна и боху. يعفه الله، يغنه الله боху, ай, Дала аьтто бийр бу цуьнан боху. Дала рицкъ лур ду цуьнан, Дала шен долчунах тоам бар даг чохь реза хилар долуш, тоам бар лур ду цуьнан. Аьтто бийр бу цуьнан, тӀаккха са дуй, кийрахь долуш долу са, сицийне вехаш хуьлуьйтур ву и боху. Цхьаволу стаг мел дукха ахча хилча а, кийрахь бӀаьрмециг хила волу волуш хуьлу-кх. Меций хуьлу, мацалла волу волуш хуьлу. Амма и шен кийра буьзна волуш волу стаг, шен кийрахь вехаш волуш волу стаг, Дала ца делча хир долуш хӀума дац и, Дала лойла вайна и массарна, иза мел гӀийла Ӏаш валахь, шен долчун Далла хастам беш, алхьамдулиллахӀ олуша, цкъа а шен юьхь тӀера нахана хьалха хи долуьйтуш хир вац иза. واليد العليا боху, тӀехула долуш долу куьг, иза дӀалуш долу куьг ду хьуна боху кхо. واليد السفلى, бухахь долуш долу куьг, хӀокху хьадисехь хьахийна долу, иза التي تمد للناس كي تسألهم, ахь нахе цаьргара хӀума йоьхуш дӀакхийдош дерг ду хьуна боху. Цундела пайхамар суннатех дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, تجنب سؤال الناس. Нахе и хӀума ехар дуй, оцунах генавалар, и генахь латтар элчан суннатех дара хьуна. فعن عبد الله بن عمر, Дела реза хила цунна, аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира: ما يزال الرجل يسأل الناس. Стаг волчуьра дӀатийр ма вац, ай, лелош хир ву и болх тӀаьхье хьалхе бохург ду иза. حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم. Стаг нахе сагӀа доьхучуьра соцур ма вац хьуна иза, ай, нахе сагӀа доьхуш и лелахь бохург ду-кх иза. Къематденахь вогӀур ву и боху. Шен юьхь тӀехь цхьа а жижиг доцуш, аьлла ду-кх кху хьадисехь дерг. Шен юьхь тӀехь مزعة لحم боху, жижиган цхьа а кусок йоцуш тӀехь, жижиган дакъа, цхьа а дакъа а доцуш юьхь тӀехь вогӀур ву боху ду иза. Цуьнан маьӀнехь лууш дерг шиъ хила йиш йолуш ду. Ма-дарра дерг, ай, къематденахь вогӀур ву иза. Шен юьхь тӀехь дилха дан а доцуш, жижиг дан а доцуш, ай, нахана тӀаккха и билгал а хир волуш, и нахе хӀума йоьхуш лелларг ву-кх хӀара аьлла, нахана хьалха сийсаз а хир волуш, тӀаккха гӀуно там боцуш хӀума ма ду и, дегӀа тӀехь и хилар, къематденахь хӀетте а луур дац иза, дуьнен чохь цхьанне дена а луур дацара-кх ша оцу кепара хила, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى лардойла вай цунах. Я цуьнан маьӀна ду хьуна боху, и Далла дуьхьал вогӀур ву хьуна юьхь тӀехь цхьа а хи доцуш олу-кх вай. Ай, хьо Далла хьалха хӀотта, хьо муха ван волу къематденахь оцу хьолехь боху маьӀна хилча муха хир дара? Хьо нахе сагӀа доьхуш хьо лелча, хьо Далла хьалха муха хӀоттавала боху санна, ай, къематденахь Далла хьалха вогӀур ву иза, оцу Далла хьалха хӀотта юьхь йоцуш. والعياذ بالله. Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, дийцина, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира: «من سأل الناس أموالهم تكثرا». Нахе сагӀа доьхуш лелларг, нахе ахча доьхуш лелларг, تكثرا, и гулдан гӀерташ. Ай, цхьаьнгара доккхуш хьан чохь тӀе кӀал дуьллуш, кхечуьнгара доккхуш хьан чохь гулдеш, и цхьацца пачхьалкхашкахь, и цхьаболу попрошайникаш, миллионераш дӀа хилла бу бохуш дуьйцуш хабарш дара-кх хьалха. Юккъера хазар-кх уьш. Ай, цхьа а болх беш вац, и сагӀа дехар бен болх бац цуьнан, и хӀора денна ша гулдеш долу ахча тӀе кӀал дуьллуш, миллионашкахь гулдеш хуьлу иза дона. Дала лардойла вай цунах. Нахе ахчанаш дехнарг боху, تكثرا, и ахча гулдан гӀерташ, и бахам гулбан гӀерташ, и хьанах тера ву, فإنما يسأل جمرا боху. Иза доьхуш ву хьуна шена кӀора буй, богуш болу кӀора буй, и гулбеш ву хьуна и шен боху, и боьхуш ву хьуна и нахе, ай, къематденахь цуьнах Ӏазап дийр долуш, оцунах богуш болу кӀора а бина, цуьнах Ӏазап дийр долуш боху хуьлу иза. فليستقل, тӀаккха шена лаахь кӀеззиг бехийла цо иза, أو ليستكثر боху. Я дуккха а бехийла цо иза. Ай, хьан нахе, аслангахь, шен бухехь, и ахча деха йиш йолуш дац. Цхьаьнгге ахча деха йиш йолуш дац. ХӀокхахь ма-баххара, гулдархьама хӀетте а гулдан деха йиш яц иза. Сайна тӀе кӀал диллархьама, нахе ахчанах дуьхьа лела йиш яц. Амма хьо нагахь цхьана хьаштонехь валахь, гуттар а дуьхьа хьайн гӀуллакх цхьа тишделла, цхьа гӀуллакх галдаьллачу хенахь, гатто тӀееанчу хенахь деха хьарам ду бохург дац иза. Ай, аса нахана я бале ца волуш, я царна чуьра ваьлла ца Ӏийш, оцу нахана зуламе ца волуш, ахьа нагахь дехахь, хьайн аьтточу цхьа гӀуллакх хьайн нисдаллалц хилийла иза, я тӀехӀоьттина йолу гатто дӀаяллалц хилийла иза, и дехар хьарам ду бохург дац иза. Амма и хьашт дацахь, и цхьаболча, и сагӀа доьхуш лелаш болчу наха, Делан денна цунах болх бина лелаш берш буй, уьш хӀокху хьадис кӀела бахка герга болуш бу-кх, Дала лардойла вай царах оцу балхах. ТӀаккха оцу нахе сагӀа дехарех генавалар хир ду хьуна боху, болх барцийний, рицкъ даккха гӀортарцийний. مهما كان العمل بسيطا боху. Ахьа беш болу болх мел жима, мел кӀезиг, мел простой болх балахь, делахь и болх бан гӀоьртина хьо сом даккха гӀертар иза гӀоле дерг ду хьуна. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо-кх, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена аьлла цо: шух цхьаъ Ӏуьйранна ваха а вахана, дечиг даьккхина, шен букъа тӀехь и дечиг деана, тӀаккха оцуьнан цӀийний сагӀа а даьккхина, шена нахах я дохка а доьхкина цуьнах шена луш ерг хьа а эцна, ويستغني به من الناس боху. ТӀаккха нахе куьг кхийдорах ша хьалхавоккхуш, цо и болх бича, ай, шен аьтто а бина, шен сом даьккхина цуьнах, нахе хӀумма деха а ца дезаш, خير له, цуьнан гӀоле ду-кх, من أن يسأل رجلا, цо цхьана стаге сагӀина шена сом доьхучул а, ван, хьуьнах ван, дечиг даьккхина, и шен букъа тӀехь да а деана, базара а ван, и дохка а доьхкина, цуьнах шен хьаэцна долу соьмацийний шен чохь таро яра, и гӀоле ду хьуна боху. Ван, нахе аьтто бахьара бохуш доьхучул а. أعطاه أو منعه. ТӀаккха ахьа и дехчо, я лойла хьуна, я ма лойла хьуна цо. Ахьа дехчий, гаранти ма яций хьуна и лур ду аьлла, и ца лахь тӀаккха тӀедала тохар хуьлу цунах. فإن اليد العليا, тӀехула долу куьг, أفضل боху, гӀоле ду хьуна, من اليد السفلى, من اليد السفلى, бухахь долчу куьйгел, ай дӀалуш дерг доьхучул гӀоле ду хьуна. وابدأ بمن تعول, хьайн гергарчарна тӀера дӀа а волавала, хьайн чуьрчарна тӀера бохург ду иза. Ткъа хӀинца вай хан дӀайолуш йолу дера хӀокху цхьана хьадисций дерзор ду вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и сийлалла бохуш долу сипат дуй, бусалба стагехь хилар дезаш вара хьуна и боху. Цуьнан иман диллар хӀинца бен ца хиллехь, дуьххьара иман диллина и валахь, и иман диллина волуш волу бусалба стаг шен сий долуш, сийлахь волуш хила лууш вара иза. Цундела и шена гонаха хуьлуш болу и бусалба нах дине бохуш берш, дуьххьара дуьйна, де дуьйна дӀа Ӏамабан гӀертара и боху, и сийлалла шайн синехь ларъян. Цундела бусалба нах, керла иман диллина беллаш болу бусалба нах буй, цаьргара чӀагӀо эцара цо боху, нахе хӀума жоьгӀар ма яц аьлла. Ӏавф ибн Маликин ал-АшжаӀи бохучо дийцина, шаьш дара боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчохь, исс вара шаьш, я бархӀ валахь, ворхӀ валахь вара шаьш. ТӀаккха Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, аша Делан элчанна чӀагӀо йийр яцара аьлла. ألا تبايعون аьлла цо. تبايعون бохург, оьрсийн маттахь аьлча, присяга ялар хуьлу иза, чӀагӀо ялар ду-кх иза, вай маттахь аьлча. Делан элчанна чӀагӀо лур яцара аша. ТӀаккха шаьш керла цуьнан чӀагӀо елла, хӀинца дукха хан йоцуш цуьнан чӀагӀо йина дара шаьш боху. Шаьш элира: «Я Расулаллах, оха чӀагӀо яла ма елла», аьлла. ТӀаккха элчано юха а элира боху: «Делан элчанна чӀагӀо йийр яцара аша», аьлла. Шаьш тӀаккха юха а элира боху: «Я Расулаллах, оха чӀагӀо ян ма йина», аьлла. Юха а элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا تبايعون رسول الله؟ Делан элчанна чӀагӀо йийр яцара аша», аьлла. ТӀаккха цара шайн куьйгаш дӀакховдийра боху. «فبسطنا أيدينا», тхайн куьйгаш дӀакховдийра оха. «وقلنا», оха элира: «قد بايعناك يا رسول الله», оха хьуна чӀагӀо ян ма йина, «فعلام نبايعك؟» Стен тӀехь чӀагӀо йи оха хьуна хӀинца аьлла. Куьйгаш дӀакховдийра цара. Цо хьабохуш долчунах, иза элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума лаьий хууш. ТӀаккха Пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «على أن تعبدوا الله». Аша Далла Ӏибадат дар тӀехь, ай, чӀагӀо йойла аша. «ولا تشركوا به شيئا». Оцу Далла цхьана а хӀуманца цуьнца накъост ца лоцуш. «والصلوات الخمس», пхи ламаз дар тӀехь а, «وتطيعوا», шу муьтӀахь хилар тӀехь а, «وأسر كلمة خفية», юха шен даг къайлаха, шен дагахь цхьа дош элира цо: «ولا تسألوا الناس شيئا», нахе хӀумма доьхур дац аьлла, чӀагӀо йойла аша аьлла бохург хуьлу иза тӀаккха. ТӀаккха боху цо: «فلقد رأيت بعض أولئك النفر». Шена гира хьуна тӀаккха цигахь хилла болчарах, цхьаберш царах, «يسقط سوط أحدهم». Церах цхьанна говран тӀехь хиъ Ӏаш волуш карара ша дац, и говран тухуш йолу. И карара охьайоьжча, «فما يسأل أحدا يناوله إياه», боху. Цхьанне дега и шега хьакхаде аьлла а ца дехара цара боху. Оццул ларлуш хилла-кх уьш нахе хӀума дехарех. Цундела и Ӏадат хилийла вай боху, и санна долу хӀуманна тӀехь сутара хилийла вай, нахе хӀума ца еха. ТӀаккха ахьа цхьа оьшуш долчу хӀуманна кегий-мерза гӀуллакхана, хьайн хьаштонна, цхьа накъосталла дахьара, гӀуллакх дахьара ала хьарам ду бохург дац иза. Иза уггар цхьа гӀолехь йолуш йолу меттигаш ю уьш. Ай, нахе цхьана а хӀуманций, нахе хӀума ца дехар. Делахь, цу тӀехь ша верг я чекхвала, я хьал, я меттиг, я хан ца нисло, гӀехь долуш долу хӀума вовше аларх, накъосталла дарх хьарам ду бохург дац иза. ТӀаккха накъосталла деш хила деза, къаьсттина де ван, накъосталла оьшуш волуш, гӀийла миска волуш стаг хилча а, цуьнан накъосталла дар ял юьйцуш кхидолу хьадисашкахь долуш ду. Амма шен таро йолуш, аьтто болуш, вала волуш бохург санна, ларвелча, нахе куьг кхийдарех ларвелча, и гӀоле дерг ду. Шеко йоцуш, тӀехула долуш долу куьг бухахь долчул гӀоле ду боху, «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.